Ella revive el show de sus peques cada vez que la eliminan del reality. Cuando vuelve al reality ya no hay peques, pero eso no hay está nada. mal. Uno tiene que ser constante cuando tiene sus emprendimientos. Claro, hay que seguir regando esa plantita. Hay que seguirle dando porque esos son... Tú no puedes simplemente hacerle caso cuando ya te quedaste sin lo fuerte, ¿no? Uno tiene siempre que estar ahí regando esa flor, como Hay dicen. algo pues, que ¿no? me parece raro. ¿Qué? Los contratos televisivos y además de los realities, cuando hay este tema de ingresos, egresos, eliminaciones, nunca se terminan el mismo día que te sacan del programa. Uno sigue vinculado de cierta manera, no solo al programa, sino a la productora o al canal. Que ella se esté ofreciendo a ir a cualquier otro canal de televisión, a mí me hace ruido y me sorprende. Puedo ¿Será pensar dos cosas. ¿Qué cosa? A ver. O que agarró el contrato y hizo... ¿Tú crees? O es todo show y realmente ella sigue vinculada al canal y esto es un poquito para fogonear y que las miradas vayan a ella y al programa, que no estaría mal. Mira, yo creo que es puro show, porque si tú recuerdas, tú te acuerdas de Panchito y te acuerdas de Facundo, Sí, claro. tuvieron un problemón por temas de contratos y supuestamente tenían que pagar una multaza, el Pancho tuvo que pedir disculpas, llamó a abogados, no sé, llegaron creo al final a un acuerdo, pero tuvieron un problema serio. Rosángela yo creo que está haciendo show y regresa a los 2 días, o de lo contrario, como ella dijo que tuvo sus nuevas cláusulas cuando firmó contrato, de repente una de esas fue que cuando la eliminen del programa, la liberen por completo y no la metan a la congeladora.